Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai kepaîkeu zie 19 tingkum 2024, hemamai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Indiaram state pebâm kechâm châm ge chuna ting ge mpuimi ramme je tew kakleube pa nsa ze KBB ze la de lei. Mâ kangge pebaume mina hang mengeume ne hero lu ze gari bus lung gene tew keleu bei lei. Mâ kangge auto kakreime driversme ne tew keleu bei lei. Mâ kangge bike kakreime ne tew keleu bei lei. Mâ kangge pebaume ne hero lu ze tew keleu bei lei ze Indiaram pebâm kechâm châm state ge chuna mpuimi je tew kakleube pa nsa ze KBB de lei. RG Kar Hospital reheuki West Bengal, Kolkata ge mpuimi je tew kakleube gu, zane chige kakleube patbe lam gene chuna riâ chang ze protest tewbe ze sau mak ze larei kagene mpuimi je tew kakleube pa nsa ze KBB de lei. Chipau ziegene anui haimena bam châm châm state kechâm châm ge bamme mpuimi ramme manting ze bam ra de lei. North East State Assam, Karimganj District gu heteuram miki ne Muslim mpeu je kebang ge tingkum 10 bang ra hangge kamkeu gai zai kecharangkang du 10000 nzua ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Tingkum 2019 kum ge pa ne ziemmena je ketewbe tat ziemmename lie ngam lu makbe acid dui ne nggi beibe lam gene. Zai Malayalam gu film actor bezi tat kakesangbe peu Mohanlal pechui lu i mak ze nzenai nchak mai ge hospital Kochi ge teiwang gai ze chigene teleu ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Uttar Pradesh, Bulandshahr District ge tettibe kam mai ge gari kedibe bus benai van gi hedau ze accident tewbe gene mina hang 10me chai di lei ze acheu zai hang 27me kahezam de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge tingkum pe nsangne ziemmena nto bibi lei chipau ziegene IMFS gu First Deputy Managing Director Gita Gopinath ne sa ze wangrabe tingkum 2030 kum ge Indiaram ge tabam kanrobe mekeu million 148 let kai ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Zaine Pakistan kedei cities pebâm kechâm châm ge tingrui ze hedui naibe lam gene mina hang 22me chai di de lei ze kacheu de lei. Zai nzenai ntak mai ge du tingrui nchi sang ze rui ze Larkana Sindh Province ge hedui nai ze hedui lo peranchi sang ze lar lei ze kacheu de lei. Zaine National gu Disaster Management Authority, NDMA me ne du manting ra hangge rang gai ze la lei. Pakistan kedei ge chuna tingrui nchi sang ze rui zaine tingkai gui nchi sang ze guibe ziegene. Zaine Jharkhand ge truck driver mina hangkatbe zi Rajesh Rawani lamui lei, zai pa truck kereibe gene pekeu ge pe hangge pehî kecharangkang ngaube ze 25,000 gene 30,000 riâ runne lei ze kacheu de lei. Kagene pe gu YouTube channel du lamui zai pe gu YouTube channel ge 1.86 million subscriber lamui lei. Zai pe gu YouTube gene kecharangkang ngaube pa ne rangba gai ze pekeu ge 4 lakh gene 5 lakh riâ ngau ngau lei ze kacheu de lei. Zai pe hangge YouTube gene pekeu ge ngau ngkilangbe ze lokat 18 lakh ngau gai lei ze kacheu de lei. Zai tingtie ge du rang bam de lei, government gu zai private gu job mâtâtewbe sona YouTube teibe dane mihî kie lei kacheube ze mi ne teimi ze tei ntua tat ti zaina, aipaupeu truck driver ze du pekeu ge pa truck kakereibe mi ze 25,000 gene 30,000 riâ runne ngau lei kagene YouTube gene pekeu nsangne 4 lakh 5 lakh peirei ngau ngau lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene aige du motivation hangge sa gai de lei. Zaine Rajasthan Udaipur ge leisiname Hindu mpeu ze pe gu classmate Muslim mpeu ne hekie ne su bei lei ze kacheu de lei. Chipau lam gene protest tew ze Hindu mramme penui lung gai lak ze gari ramme ze du hemi ne mpuiki ge bam ramme rukam di de lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam ge ze Udaipur Rajasthan district ge kakleube pat de lei Muslimme nai Hindume kakge Muslim mpeu leisiname ne pe gu classmate mpeu Hindu mpeu ze hekie ne su beibe ziegene zai Muslim mpeu ki ze du besuitewme authoritiesme ne JCB gari tei lu ze tew nsia ni de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Coast Guard Director General peu Rakesh Pal government gu reheuki ge helung kanggibe rarit heart attack gene i pelak ti ze pa keringbe ga gai de lei ze kacheu lei. Zai General Rakesh Pal ze Indiaram gu Defence Minister Rajnath Singh benai ICG gu event ge wang ra kau de lei, kagene pe hangge i makbe bam ze government ne teibe reheuki Rajiv Gandhi General Hospital, RGGH ge teiwang ze admit tew gai de lei, zai pa kanrabe gene i pe lak ti ze chai di de lei ze kacheu lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zai na like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.